Merhaba arkadaşlar, ben Cihat. Bugün Bulut'la beraberiz. Merhaba arkadaşlar. İstanbul'dayız, zaten arkadan anlamışsınızdır. Köprümüz gözüküyor, klasik yerdeyiz. Golf arımız var. Uzun zamandır bu istek vardı aslında. Bayağı bir VAK grubu aracı çektik ama hiç Golf R denk gelmemişti. Aracımız yine her zamanki gibi stok değil ama heyecanı biraz arttıralım istersen. Onu içeride bahsedelim. Olur. Stok verilerinden sadece bahsedelim dışarıda bir. Stok verileri aracın 270 HP, 350 tork. Yapıldı bir şeyler kendimize göre. Stage 2 Plus şu an. Stokta aslında keyif veriyordu da biz yine dayanamadık. Aynen öyle. Bayağı bir modifiye var aslında. Listemiz uzun. İçeride Listemiz bahsedelim uzun. ondan. İçeride bence konuşabiliriz. O zaman içeri geçelim. Başlayalım. Tamamdır. Evet arkadaşlar, aracın içine geçtik. Videonun başında da zaten değinmiştik. Aracımız yine her zamanki gibi stok değil. İstersen modifiye sürecinden bahsedelim. Modifiye süreci şöyle oldu. Ben aracı aldığımda zaten samimi bir arkadaşımdan almıştım. Bildiğim arabaydı. Ufak tefek bir şeyler vardı. Ben bunu biraz daha geliştirdim. Ne yaptım? EVC koydum. Metanolü koyduk. Yine Stage 2 miydi araba? Stage 2 idi. Yalnız yakıtlı ayar vardı. Ben de yakıtlı ayarı yani gündelikte kullanamıyorsun. Birazcık kimyacı oluyorsun böyle. Aynen öyle. Yani her seferinde arabaya bindiğinde işte 3 litre tolyen, 5 litre benzin vesaire gibi karışımlar oluyor. Zor oluyor ve tolyen de gerçekten pahalı. Yani gereksiz buldum ben. Ya da katkıları alıyorsun, bu VP Racing falan. Aynen öyle. Ya eskiden bunlar ucuzdu. Şimdiki dolar kuruyla gerçekten bunlar çok yükseldi. Bir şekle geliyor yani. Aynen öyle. Ben de bunun yerine metanol koyduk. Metanolü koyduk. R8 bobin koyduk. Buji koyduk. Yakıtlı ne kadardı arabanın beygir gücü? Yakıtlı Hatırlıyor musun onu? 350 civarıydı. Şu an daha güçlüyüz aslında değil mi? Şu an daha güçlüyüz. Bir şey daha yapıldı. 365-370 HP oldu. Tork da 500 küsür oldu. 510-520 arası. Zaten basacağız, orada zaten gösteririz. Günlük de binebiliyorsun yani. Aynen öyle. Gündelikte de biniyorum. Ya ama genelde ben gündelikte başka aracım var. Bunu hafta sonundan hafta sonuna keyifle biniyorum. Fazla da yormuyorum elimden geldiğince. 100-200 ölçtünüz mü hiç arabayla? 100-200 yakıtlı ayarıyla ölçtük. Yakıtlı ayarıyla 2 kişi, arkada ufak tefek bir şeyler daha vardı. 10 saniye çıktı. Gayet güzel bir değer. Bence de çok iyi. Yani 0-100'ü özellikle daha etkileyici oldu. %0-100 ne kadar şu an? 0-100'ü 4 saniye. Egzozumuz da var. Egzoz... Ve var eksi yok yani. Şu an duyduğunuz ses yani hep açık. Ses bence rahatsız etmiyor. Gayet Sence güzel ediyor mu? yani, şu an rahat rahat konuşuyoruz. İskender egzoz var komple. Downpipe dahil. Ortada susturucu var. Arkada da kazanı var tekrar. Ona ufak tefek işlemler yapıldı. Spor bir susturucu herhalde. Aynen öyle. Yani bir 130-140'tan sonra ufak tefek başlıyor zırıltı ama öyle abartıda rahatsız değil yani. Gerçekten değil yani. Şu ana kadar hiç poliste falan da hiç uğraşmadım yani. Downpipe var zaten. Katalizatörü hiç yok artık üstüne. Aynen öyle. Downpipe var. Dump valfimiz var. Sesli. Bir gösterebiliriz de istersen. Gösterelim. Egzozla konuşuyor aslında. Ya dışarıdan ben fazla dinlemedim. Arabayı fazla kimseye vermediğim için ama kardeşim, arkadaşlarım falan diyor gayet güzel ses veriyor diyor. Ve yani içeride şu an rahatsız olmuyoruz, o kadar bastık ettik mesela. Abi aynen öyle. Arabanın gerçekten izolasyonunu ben çok beğeniyorum. Çok güzel izolasyon yapmışlar. Dışarıdan falan fazla ses gelmiyor, rahatsız edici. Egzoz da yani
babam falan da arada sırada biniyor. Hiç yani egzoz varmış yokmuş gibi. Bir komple düz olsa herhalde rahatsız eder. O çok rahatsız eder. Bir arkadaşım da var. Yani gerçekten hiç çok gereksiz buluyorum. Ya ben de diyorum dışarıdan o kadar egzoz sesi geldi mi rahatsız ediyor artık ya. Onun dışında yakıt tüketimine gelirsek bu haliyle. Ya yakıt tüketimi ben genelde mesela sakin sürüyorum. Sakin sürmeden kastım mesela ortalama otobana çıkıyorum. Yeri geldiği zaman basıyorsun. Aynen öyle. 100-110 kilometre ile sabit gittim mi ben bu arabayı 7 litreye kadar çok rahat düşürdüm kasmadan. Onun dışında mesela şimdi ufak tefek çekim yaptık. Malum gazladık, normal yaptık. 12 litre. Ya bence 12 litre de gayet normal yani. Top gördüğün değer ne kadardı mesela? Heves haftasına böyle 16'yı full gördük. yardık. 16-17'yi falan çok rahat gördüm yani. Birkaç kere arda sıkınca 16-17'ye çok rahat geliyor. Intercooler var bir de şu an. Forge'un Intercooler. Başta bahsetmemiştik ondan. Forge'un Intercooler'ı var 11 litre. Abi kışın sıkıntı olmuyor da yazın Şişme. arabaları harbiden şişiriyor ve arda basınca faydasını çok görüyorsun. Onu Şu an taktık. şişme olmuyor herhalde Şu değil an mi? hiçbir Yeterli. şekilde yok. Zaten metanol de var. Metanol artı şekilde soğutuyor. Güzel oluyor. Buradan zaten AFR'mi de görüyorum. Yani değerleri. Ekranda da yansıyordur zaten AFR değeri. Aynen öyle. Yani gayet sağlıklı bir şekilde biniyoruz. K04 turbomuz var. Ben bu turboyu seviyorum. Altta da dolduruyor, üstte de dolduruyor. Tabii ki de bunun çok daha gelişmiş versiyonları var. Bu arabayı çok yükleyen arkadaşlarımız Stok da var. turbo değil mi? Hibrit falan yok Yok, bizde. stok turbo, stok motor içi hiçbir şekilde girilmemiş dediğimiz parçalar var. Yani bu şekilde en azından memlekete de git, sağa da git, sola da git hiçbir şekilde bir Kafa rahat oluyor. Aynen ben onu çok seviyorum. Yani dış görsellik de olsun, iç görsellik de olsun elimden geldiğince orijinal yapmaya çalıştım. Bu şekilde de çok güzel oldu. Daha sleeper duruyor hem. Aynen öyle. Yani düşün şanzıman 600 torklara falan kadar kaldırıyor. Biz 500 torktayız. Yani arabanın içinde aslında çok daha güç var. Biz kısık olsun, düzgün olsun, Kalibrasyon sıkıntısız var olsun. zaten değil mi DSG'de de? Aynen öyle. DSG upgrade var. Ya ilk aldığımda yoktu. Daha güncellemesi gelmemişti. İnan yaptıktan sonra Hız konusunda arttı değil mi DSG'nin biraz atış hız hızı? konusunda arttı. İlk başta arabayı çalıştırırken bu arkadaşlar belki biliyordur arabayı sürenler böyle bir kalkacaksın böyle bir sirkeleme yapıyordu. Bunların hepsini geçirdi. Veyahut da DSG'de biliyorsun hep kalkar kalkmaz 2'yi falan kullanıyor. Birinci vitesi kullanıyor. Elinden Özellikle şehir içi geldiğince kullanıyorsan daha rahat aynen oldu. öyle. Yani çok güzel oldu. Sanki dizel bir Golf'müş gibi arabayı yormadan güzel bir performans sunuyor. Bir daha ileriki herhalde arabayı tam açınca Kevlar falan gerekecek. Aynen onlar da aslında olabilir diye düşünüyoruz da Bir tek maliyeti bayağı bir pahalı. maliyeti pahalı. Bir de onun dışında ben o kadar fazla kendimi tutuyorum aslında. Biraz da böyle kalmasını istiyorum. İnsancıl kalsın. Aynen öyle. Böyle ya çok arkadaşım var. Bunun çok güçlü olanları var. Stage 4 5. İnan benim arabaya bindiğinde diyorlar ki ya bu setup en güzeli diyor. Hiç değiştirme diyor. Bu setup kalsın. Yani hiç biz yaptık yani ister istemez sıkıntı oluyor vesaire oluyor. Diğer türlü korkun oluyor. İşte bloğu mu kıracağız? Aynen Parçam öyle. bozulacak. Aynen öyle. Yani bunda yani Power Shop'ta yaptırdım. Bayçu abi de diyor. Yani altta da bas, üstte de bas. Hiçbir sıkıntı olmaz diyor yani. Araba aslında bayağı ağır. Araba Recaro koltuk var, işte koltuk ısıtma var. Opsiyonelli de çok dolu olduğu Ve için koltuklar aslında bayağı güzel. koltuklar çok güzel ama kilolu insan için sıkıntı. Biz inceyiz diye güzel sarıyor ama yani mesela eğer kiloluysan İri yapılı bir arkadaşımız de- binince rahatsız oluyordur. Değiştirirsin, değiştirmek zorundasın. Ama koltukları ben çok beğeniyorum. Yan destekleri falan çok güzel Rahat. yapıyor. Aynen öyle. Onun dışında şu an basınca değinirsek kaç bar basıyordu şu an turbo? Basınç 1.4 basıyoruz. 1.6 basıyoruz. 2.2 basıyoruz. Profect'ten ayarlayabiliyorsun. Aynen ona. öyle. İşte 2.2'de 370-365 HP gücünü Şu an veriyor. çekim sırasında ne kadar basıyorduk? Az önce 1.4 basıyorduk. 1.4. Aynen almayı Zaten unutmuşum. ileride daha fazla da alırız. Aynen 1.4 kalsın Düzlükte burada. bir tam bir basarız. Aynen şunu da hatta spora alalım da unutmayalım. Onun dışında yayların da ayarlı var herhalde sertlik bakımından. Orijinal süspansiyonu var.
orijinal süspansiyonundan ben memnunum. Yani bir pist odaklı falan bir şey yapmadığım için keyifli. Sertlik, yumuşaklık ayarını buradan yapıyorsun. Ama harbiden hani lafta değil yani. Arabayı cidden sertleştiriyor. Hatta ben sana sormuştum arabada yay var mı? Çünkü basıklık aslında böyle ideal. Yani bir tık daha belki arkası basılabilir böyle. Aynen, arkasını ben de istiyorum. Basmayı da yani arkayı basacaksın, önü basmayacaksın, olmuyor. Ya komple aslında yaptığın komple zaman bir kit gerekecek. coilover falan alman lazım. Ona da şu an aslında ihtiyaç duymadım. Bu hali keyifli. Ama bazı arkadaşlar var, viraj kasıyor, pist kasıyor. Onlar ister ama ben o kadar yani sakin şey yapmıyorum. Fren performansı sana göre nasıl? Fren performansı memnunum. Onu da niye söyleyeyim, memnunum. Kocaman bir kaliper var önünde zaten. Aynen. Aslında görünüm olarak çok istiyorum fren performansını, delikli falan çok hoşuma gidiyor. Ama bugüne kadar inan yani 1,5 senedir, 2 senedir biniyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Belki Allah korusun o kadar ani bir fren yapmamı gerektirecek bir şey olmadı ama kasti de fren yaptığımda gayet oturaklı Güven duruyor. veriyor yani. Aynen, gayet oturaklı duruyor. Bir pist herhalde. Ya pistte tabii ki de bu yani bir 2-3 kez yaptıktan sonra ister istemez şişer ama yani onun dışında gündelikte falan hiçbir sıkıntı olmuyor. Mesela o kadar yol gittik, konfor bakımında da araba bayağı rahat. Yani normal stok bir tane Golf'e biniyormuşuz gibi. Gerçekten öyle. Ben de işte bu tepkiyi seviyorum. Yani elimden geldiğince orijinal olsun. Yani böyle fazla işte egzoz sesi olmasın, işte böyle langur lungur sekmesin istemiyorum. Hatta Dampfer'de sesli olmasa şu an onu bile duymayacağız yani motor bölümünde. Aynen öyle. Dampfer'in sesini bir göster bize istersen. Böyle yavru bir STI'nin içindeymişiz gibi. Keyifli ya. Bence de gayet güzel. Arabanın 4 çeker olması inan çok güzel bir güven veriyor. Yani kopmuyor kolay kolay. Mesela Leon Cupra falan da sürdüm. Onların da çok kabiliyetli ama hani bunda virajda da basıyorsun, sıfırdan da dikiyorsun. Tabii ki top speed'de ister istemez bir yerden sonra bir dezavantajı oluyor ama yani abi güçlü arabayı yaptıktan sonra çok maliyetli lastikler koyuyorsun. İşte 80'de basamıyorsun, işte hadi 100'e getir deviri falan filan olsun. Top speed ne kadar gördün arabayla? Ben 295'i gördüm. Gidiyordu da biraz yağmur vardı hafiften, gaz kestim. Ama inan ona rağmen Cevat çok düzgündü yani. Kadranı devirebiliyorsun yani. Kadranı devirirsin. Çok rahat devirirsin. Onun dışında yürüyende bizim mesela jantlar farklı. Abi jantlar Sparco piste jant var. Ben görselliğini çok beğeniyorum. Bundan önceki aracımda da kullanıyordum. Çok severek kalmıştım. Yani her aracımda da ben bu jantı kullanırım. Bunun orijinal jantları da aslında güzeldi de maalesef replika olarak çok var piyasada. Orijinal jantları aynen 19R jantı vardı. Ya alır almaz ben çıkardım. Çok bu arabayı böyle işte dizelden ara çevirdiler. Replika gibi oldu. Ben o görünümü almak için direkt çıkarttım o jantı. Oz alıyordum. Oz da dedim değil bari bunu kullanayım. Kendi jantımı kullanayım. Güzel duruyor ama. Bence de güzel duruyor. Rengi yani yine falan... zevk meselesi ama ben beğendim. Aynen. Ya onun frenleri işte gövde rengine boyattım. Jantlarımızı değiştirdik. Normalde ne renkli frenler? Kırmızı mıydı? Frenler yok. Siyahtı. Siyah. Nikelaj renginde R logosu vardı. Onun dışında bir değişiklik yoktu. Cam filmimi yaptım. Başka da dış görselliğinde bir şey yok. Bir de Miltek egzoz ucu yaptım. Bir de spacer'ımız var galiba aynen, arkada da bir spacer'ımız var. Tam oturmuş ama da aynen. çamurluk bakımından. Çok güzel. Öne de koymuştum. Önde çok dışarıda durdu. Onu biraz içeri aldık. Böyle daha keyifli oldu. Sürtme falan yapmıyordu ama yok, değil mi? hiçbir şekilde yapmıyor. Sadece görsellik amaçlı oldu. Yolda hazır boş istersen bir ince gazlayabiliriz. Koltuğa yapıştırıyor ama direkt. Şu an basınç tam mı açık? Şu an basınç tam açık. 2.2'de 2.10'u vurmuş mesela. O basıncı ayarlamamız da güzel bir şey aslında. Ya aynen öyle. Normal biniyorsan kısıyorsun ve arabayı da yormuyorsun. Yani basmak istiyorsan da. Boşuna aracın stresi artmıyor. Aynen öyle. Yani inan şu an mesela konforda olayım. Ses tamamen kesiliyor yani. Çok güzel bir şey ya. Bence de çok güzel. Ben çok memnunum. Nozzle ne zaman başlıyor metanolün? Şu an açık mıydı mesela? Metanol her zaman açık. Devir geldikten sonra 2000'den sonra basınç geldikten sonra İşeme başlıyor nozzle. aynen öyle. Orada zaten ışığı devamlı yanıyor. Eğer yanıp söndüğünde de azalmış oluyor.
arkadaşlar bilirler, bazen bunların sensörleri bozuluyor. Yine de elinden geldiğince tanka bakmak lazım. Yani dolu sanıyorsun, meğersem boş. Bunlar Kontrol riskli etmek işler. lazım. Aynen öyle, kontrol etmek lazım. İstersen launch kontrolü de gösteririz. Başta değmiştik o konuya. Tabii ki de olur. Eskiler bayağı hardcore bir versiyonu da varmış ama Alevli falan da silindi. ondan sonra ya güncelledik, ondan sonra silindi. Müsait de olamadık, gidemedik. Şimdiki biraz daha böyle şeyle. Onun dışında aracın kronik sorunlarını da deneyebiliriz istersen. Aracın- Bir modifiyemiz oldu ince bir motor bölümünde. Aynen. Kronik sorunu şu var. Bunu servis biri öğreniyor. Önünde bir parça var. Buna PVC delayed deniliyor. Bu parça yanmamış gazı buhar olarak çıkartıyor. Bu da sıkıntı yapıyor. Tekrar herhalde içeri veriyor değil mi? Aynen öyle. İçeri veriyor. Bunu da dışarı çıkartmak lazım. Orijinal parça dışarı çıkartamıyor. Bu parça dışarı çıkartıyor. Yani bu en büyük sorunu bunların. Bir de yani bir fincan diye geçiyor. Çok adı var. Şöyle serçe parmak boyutunda bir parça plastik. Emme manifoldunun yanında. O bozuluyor mu gittikçe? Bu aşınıyor, bunu motor içeri çekiyor. Ve bundan dolayı motor kırmış araçlar bile var gerçekten. Bunu hani 15.000 kilometrede, 20.000 kilometrede bir genelde değiştirmek lazım. Zaten uygun bir parça, 200-250 TL bir parça serviste. Yani motor kırmaktansa o parçayı verip de değiştirmek Aynen çok daha öyle. mantıklı. Ben onu bilmiyordum. Abim söyledi. Yani bunu böyle değiştirmeniz lazım diye. Ben de direkt gittim yani, gerçekten çok korkmuştum. Çıkardıktan sonra gördünüz mü aşınmayı yoksa? Bir aşınma bizimkinde falan sorun yoktu da yani olabiliyormuş yani aslında. Onun dışında öyle ağır bakımlık bir şey yok bu arabalar. Kolay gerçekten şanzımanı olsun, ön takımı olsun. Motor da öne açık zaten. Sağlam araçlar. Aynen öyle. Çok yüklenmişleri var. Bizimki bu setupta sıkıntısız, sorunsuz. Gündelikte de binirsin. Gazlamada da binebilir. Başka da kronik sorunu yok zaten. Yok. Kronik bir sorunu yok. Direkt zaten ışınlanıyoruz. Birazcık da bayır aşağıydı zaten. Aynen. O hissi arttırdı. Ya burası müsaitti. Bugün hafta sonu ya, buralar çok kalabalık. Mecbur burayı bulduk. Yani bayır yukarı çıkmaktansa, çünkü o da zarar veriyor yürüyene. Ya Boşuna şey yapıyoruz. aslında bu olayı da çok yapmak iyi bir şey değil. Şanzımana Tabii. çok iyi bir yük biniyor. Ama arada sırada bence bir sıkıntı olmaz. Çünkü kavram birden Aynen iniyor öyle. ve yürüyorsun. Ya her şey bence tatlı kararında olmalı. Kıvamında bırakıyor. Aynen öyle. Bu stok olarak da vardı değil mi? Launch Stok kontrol. olarak da vardı. İstersen o kadar konuştuk. Kapanışa doğru bir gazlayabiliriz de bir. Tamamdır, nasıl istersen. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yine sorularınız olursa senin Instagram hesabın var, Araca Özel. Aynen, KF Golf var. Oradan sana ulaşabilirler. Zaten buraya da yazacağım ben. Onun dışında yine sorularınız varsa yorum şeklinde yardımcı oluruz. Beğendiyseniz yorum yazmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.